Juan mo banta Karina. Shalom. Bapak inang sini kekelengan nami marang idi kepe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngodiri, buiding kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate. Di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang mak dengku pesakat kami sukutan keluahanen, mersodip mo kita asadak tong idengani tendi perbadiai kita. Ale bapa nami si permase ate, pasu-pasu mo kami, jana tegu-tegu mo kami, iwagasan tendim simbadia idi, iba sukutan endah. Amen. Renungan ta sidarian, ibuku renungan wasiat nai si merjudul, ulang bagai kacang, lupa mikolingna. Si bagian idok lapihan simbadia, imozitar surat ipesalmen bindu 10 walu, ayat sada so ayat 6, deket ayat 40 telu, so ayat 50. Janhanat sebagai pusat permenungan ta, emosi tersurat i ayat pe-40 pituken si mendok. Ngeluh ngo Jehovah, da terpuji mo si menampati aku. Oangken mo kebelgahan debata si peluahkan aku. Te kita karinana siniku kelengi kami iwagesen Yesus Kristus. Lot sukut sekutan si mendokken, ulang bagai kacang, lupa mikolingna. Sukutan naing mendokken kalak si lupa diri, nggo kesa senang geluhna. Barang pe, lupa mendok lias ate, mendahi kalak si nggo mengurupi ia, tikan persang geluhna. Tapi si bagi di oda terjadi ibas ngeluh ni si Daud. Pesalmen isi Daud nayen, lako mendokkan lias ate si Daud, kumerna keluahan si enggo ibere Tuhan Jehovah inggeluhna. Kenggeluhan si Daud rebak Tuhan, memang oda tedes. Buengo yakapkan si Daud simpersa. Sada simpersai, imo si roh kan si matuana si mergerar Raja Saul. Persango iakap si Daud, tikan i ayak-ayak si matuanai iya. Iayak-ayak, janah naing ipemate ngo si Daud, kumernacian ate Raja Saul mendahi si Daud. Tapi iakapkan si Daud, bakune mase ate Tuhan ibana. Ipeluah Tuhan ngo iya, bagimbuena pe simpersarobana. Kumernai, tikan iidah si Daud karina sini petu patuhan iwagasan geluna. Ipoji si Daud mo Tuhan. Pomojin si Daud ila ko mendokkan lias atembue mendahi Tuhan. Ayat 47 senggoku jarakan bantah, imo lias ate ni si Daud mendahi Tuhan, si enggo peteridahkan keleng ate nabana si Daud. Oda bagai kacang, lupa mikolingna. Kalak si enggo mengakapkan mendebasa Tuhan Jehovah iwagasan geluhna, dak tongo pesakatkan lias ate, janah memuji Tuhan Jehovah. Kumernai, naing mo kita dak tong mernenget mendebasa Jehovah iwagasan geluta. Naing mo geluta, gabe ende pemujin, si memeritakan mendebasa Tuhan, janah pesohkan lias ate tabat Tuhan. Mersodip mo kita. Ale Tuhan debata Jehovah, kami mendokkan lias ate bamu, kumerna katamu simbadiai, mengengetkan kami. Ajari kami nalako mengulakan katamu simbadia. Dengani mo kami dak tong, iwagasan Yesus Kristus, mersodip kami. Amin. Bagi merenungan tasi darian, ulang lupa ki subscribe, like, jana ki bagikan beaka dengan tasi dewan kena. Merkitekan kita karinana enggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendewasa imo si masuk-masuk kita karinana. Juan juah mau banta, shalom.